Salut dioc'h ha donemat en taol-lagad. Bremaik vo lakaet ar gaoz war ur podcast ha war un teulfilm e brezhoneg, met da gentañ ez eomp war vor evit kaozeal deus klaoustre ur vandennad martolodezed. Prest int da skrivañ ur bajenn nevez eus istor o sport. Martolodezed ar Famous Project a loc'ho warc'hoazh deus Brest evit mont d'ober tro ar bed war o bag tric'hour Idexport. Ar sturierez Alexia Barrier he deus bodet en-dro dezhi un akipaj seizh plac'h evit klask bezañ trec'h war rekord an Trophée Jules Verne, perc'hennet gant Francis Joyon, war ar memes bag. Pal ar skipailh martolodezed an hini kentañ o vont d'ober tro ar bed evel-se a zo krouiñ ur rekord merc'hed dign an hanter-kant dervezh. Emañ ar savenn podkastoù Heklev o paouez embann Tourmant un heuliad faltazi enrollet e Eusa. Ar chañs hon oa bet da welet anezho o labourat war an enez en nevezamzer. Mont a ra gant e vrec'h. Oh, n'eo ket dreist. Chentier ha digouret ur mikro, en em sil pep komedian e krohenn e dudenn. Na pegen brav e oa ma dousig! Ma ferzh eo hini Félix, leurenner ar gompagnunezh, a zo tont war an enezenn evit c'hoari ur pezh-c'hoari, ar Roue Lear. Aze ar mod d'ober an traoù amañ a zo un tamm disheñvel deus ar pezh a vez graet da gustum. Da gustum en em gaver 'barzh ur studio. Aze emaomp da vat war al lec'hioù hag an dra ro un energiezh un tammig disheñvel deomp quoi. Action! A-boan achiv ur senenn e ret monet droiñ unan arall e pep korn an enezenn. Pezeg ran triwec'h munutenn pep unan zo da enrolleñ e korf divsuniad Meichan. Traitourmant, ya zo un tamm un challenge peogwir e vezomp diouzh ar mintin vezomp o skrivañ ha war-lerc'h pad an abardaez e ret treiñ ar rann. Ha bez zo kalz munutennoù da dreiñ, 300 munutenn eo ar pezh a ra ur programm hir-tre. Sur eo bet on rediet mont buan a-walc'h, met en ur mod eo ivez plijus krouiñ mod-se peogwir en ur mod ez eus un dra fresk. Gouzout p'on doa ket kalz arc'hant. Ur strollad c'hoariva trapet e-pad eheuriad ha daou-ugent àr un enezenn get ur gorvantenn. Setu istoer tourmant. Gete vo dizoleit sekredoù ha krouet liammoù nevez. Ur gomedienn kanet e laosk ur plas bras get ar sonerezh. E studio an Eskal e vez savet hag enrollet ur ganenn dre rann. Mont darempred o tiwanañ. Bezañ un afer merc'h ha tad oc'h en em adkavout, enfin pe get, met merc'h ha tad, hag amañ ez eus ur ganaouenn hag a zo un daouad. Setu klask a reomp kavout ur seurt kanaouenn un tammig pop. An heuliad Tourmant zo da adkavout enlinenn war ar savenn Ekleo. Ha war ar skinwel e vo skignet disul vintin teulfilm diwezhañ Aziliz Bourges. Er film fromus-mañ e vez komzet deus ar gwallzarvoudoù bredel. Ba ar c'hleñved-se e c'hellez ar memes devezh bezañ entanet hag ul lammat de l'air d'egile, de labour d'egile, pe d'ur plac'h dibenn zoken, ha memes devezh, ha magañ soñjoù du deus an noz. En doñjer on bet meur a dro hag me 'mije gallet mervel sur a-walc'h peogwir aze 'benn ar fin dre ma soñj ez out un den dreistordinal e c'hellez marteze mont war un tour uhelsavet aze hag hop Superman an da nijal hag se se zo sort darvoudoù a c'hall c'hoarvezout soñj dit evit an den a zo up.